အလုံးဝမင်္ဂလာပါရှင်တော်ဝဲ YouTube Channel ကနေပရိသတ်များအားလုံးကိုပြန်လည်ပြန်ချစ်စုပါရနော်ကျမတို့ရဲ့ Channel ကနေစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းနေဇလင်းကောင်းတွေကိုအားလုံးနောက်ဆက်ဖို့အတွက်ထောက်လင်းလို့တင်ဆက်ပေးနေပါရှင်ဒီကနေ့မှဆိုရင်တော့ကဝေဖြိုးရဲ့အချက်လိုအမိအားတွေဇလင်းကောင်းတို့ကိုနားဆင်ရမှာပါဟုတ်ကဲ့ပရိသတ်များရှင်ဒီဇလင်းကြောင်းရအောင်နားဆင်ခင်မှာတော့ Channel ကို Like and Subscribe လုပ်သွားပေးပြီးတော့ဖိနှားမြင်ပြရတဲ့လူဒီခိုင်းလိုက်ကိုလည်းတစ်ချက်လောက်နှိပ်သွားပြီးတော့အားပေးခဲ့ကြပါအောင်နော်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီအကြောင်းကိုဘယ်တော့မှမပြောဘူးလို့ဆုံးဖြတ်ထားသည်အခုတော့ကျုံငယ်ငယ်ကအချောင်းတွေကိုပြန်ပြောလက်စနဲ့ပြောပြလိုက်တော့မင်းကျုံမှချစ်သူရှိခဲ့ဘူးလေအင်းခင်ဗျားတို့ကအံ့ဩသွားမှာပေါ့ဆရာမျိုးစုံနဲ့တွေ့ပြီးတင်းကြိုင်ကိုတင်းကြိုင်ကြောင်ရှောက်သွားနေတဲ့တာတေလိုကောင်ဟာချစ်သူရှိခဲ့ဘူးလေဆိုတော့အံ့ဩမှာပေါ့ကျုံတို့ရွာကတော့မဟုတ်ဘူးဟိုဘက်ရွာဗန်မွေကောင်ကပါသူ့နာမည်ကလှရင်နဲ့သူမိဘတွေနဲ့ကျုံမိဘတွေဟာတငယ်ချင်းတွေပေါ့လှရင်ကလုံကြီးပေါ့လားလှရင်ဆိုတဲ့အတိုင်းတကယ်ရင်ပြီးတကယ်လှတဲ့သူဗန်ဝေးကောင်းမှာတော့ကျုံကြီးစားဟာကောနောက်ကိုင်းနံပါတ်၁ဒီလိုဖြူတနေ့မှလှရင်မောင်နေရှင်ပြကြတယ်အဘတို့အမေတို့ကလေသူတို့တငယ်ချင်းတွေအလှူဆိုတော့သွားရတာပေါ့ကျုံကအဘတို့ကိုလှဲမောင်းပြီးတော့လိုက်ပို့တယ်ဗန်ဝေးကောင်းမှာညာအိမ်မှာဆိုတော့ကျုံမှာနွားကြီးနှစ်ကောင်အတွက်ပြောင်ရိုစင်ပြီးသားတွေကိုဂုံနွေးအိတ်ကြီးနဲ့ထဲလို့ပေါ့ဗန်ဝေးကောင်းကိုရောက်တော့အဘတငယ်ချင်းဘိုးအောင်စိန်ဟာသူတို့အိမ်မှာညာအိမ်ရမယ်ဆိုလို့ကျုပ်တို့အလူအိမ်မှာပဲညာအိမ်ရတာပေါ့အကျိုးမွေးရတော့ဖုန်ကြီးကြောင်းမှဆိုတော့ဟိုမှာပဲချက်ချပြုတ်ကြအိမ်မှာကလူရှင်းနေအဲ့ဒီမှာကျုံနဲ့လှရင်တွေ့ကြတယ်ဖူးစာဆိုတာဒီလိုပဲထင်ပါတယ်လေတွေ့တွေ့ချင်းလှရင်ကိုကျုပ်ကစွလန်းသွားတယ်ဗျလှရင်လေကျုပ်လိုပဲထင်ပါတယ်ကျုံနဲ့လှရင်အဲ့ဒီညကသူတို့ဝိုင်းထဲမှာထူထားတဲ့ကန်နပြင်းတဲမှထိုက်ပြီးစကားပြောကြတယ်တော်တော်ညံ့တဲ့တယ်စပြောတော့ကတော့ဗန်မွေးကောင်းကတခြားအဖြူတွေကာလာသားတွေလည်းပါတာပေါ့ဗန်မွေးကောင်းကကာလာသားတွေရာလေကျုပ်ကမသိရသူရှိတာမှမဟုတ်တာအလုံးဝိုင်းထိုက်ပြီးလက်ဖက်တုပ်တွေဂျင်းတုပ်တွေစားကြရင်းနှွေးချမ်းတောက်ကြရင်းစရာတွေပြောကြဆိုတော့တော်တလေးကလေးနဲ့ပျော်နေကြတာပေါ့လေဒီမရင်ကျုံရဲ့မျိုးလုံးအကြည့်တွေကလှရင်ရဲ့မျက်နှာအလှပေါ်ကနေမခွာနိုင်အောင်ဖြစ်ခဲ့ရတယ်။တခြားသူတွေအလေကျုပ်ကလှရင်မျက်နှာလေးကိုခိုးကြည့်ရတာပေါ့။လှရင်ကလည်းကျုပ်လိုပဲလူအလစ်မှကျုပ်ကမသိမသာခိုးကြည့်တယ်။တူတူပြောကြပါစို့ဗျာ။ဘိုးအောင်စိန်ရဲ့အလှအပြီးမှသူ့သမီးလှရင်နဲ့ကျုပ်နဲ့သမီးရေးစားတွေဖြစ်ကြတာပေါ့။လူတဲ့ရင်လူချင်းဆောင်စုတဲ့အတိုင်းပဲလှရင်နဲ့ကျုပ်နဲ့ကြိုက်နေတဲ့တဲ့ရင်ကိုလူချင်းဆောင်ကြရင်နဲ့ဗန်မွေးကုံရောထဏောင်းကုံရောတိကုံကြတာပေါ့။ကျုပ်တို့ရွာဦးဖျားလေးမှာလှရင်နဲ့ကျုံနဲ့တခါတလေချိန်တွေ့ကြတယ်ထူးတော်ထူးသားဗျအဲ့လိုတွေ့ရခါတိုင်းလှရင်ကကျုပ်ကိုမြည်တယ်ကိုတာတီလှရင်တို့ကြောင့်နေဘာတိရောနဲ့ဘာကြောင့်နေတော့လှရင်ရဲ့ကျုပ်တိတာကလှရင်ဟာအဘတငယ်ချင်းဘိုးအောင်စင်ရဲ့တမီးဗန်မွေးကုန်းရဲ့ကောနောက်ကိုင်းအချောအလှတယောက်တရွာလုံးကကာလာသားတွေဘသူမှပို့လို့မရပဲကျုပ်ကြမှာရေးစားဖြစ်ခဲ့တာကျုပ်စုံလို့ပေါ့လှရင်ရဲ့တခြားပါများသိရအောင်ပါတော့ကျုံစကားကိုကြတော့လှရင်ဟာရှည်တယ်သူပါရင်မဲ့ကျုံမသိဘူးကျုံသိတာကတခုတည်းပဲရှိရင်ကျုံလှရင်ကိုအယံချစ်တယ်လှရင်ကလည်းကျုံကိုချစ်တယ်လို့ရှုံးနေတနေ့တော့အဘခိုင်းလို့ငွေရင်းကုန်းကိုသွားပြီးနှမ်းမျိုးတွေယူသွားတယ်နှမ်းအိတ်တွေတဲရမှာဆိုတော့လှဲနဲ့သွားရတာပေါ့ကျုံနှမ်းအိတ်တွေယူပြီးပြန်လာတော့ငွေရင်းကုန်းရွာလင်းလမ်းမှာကိုကြီးစိတ်မောင်းနဲ့တွေ့တယ်ဟာတားတယ်ပါလားငွေရင်းကုန်းကိုဘာလာလောက်တာလဲကိုကြီးစိတ်မောင်ဆိုတာကျုံနဲ့လှုပ်ခဲတဲ့လူရိုးနဲ့အာကြီးရိုးတယ်အခုရင်အိမ်တော့မကြပဲလူပြိုကြီးဘွားနဲ့နေရအလုံးလဲလှုပ်လှုပ်တဲ့လူပဲဟာကိုကြီးစိတ်မောင်အဘလှုပ်လိုက်လို့လာတာဗျနှမ်းမျိုးတွေလာတဲ့တာဩဘိုးကလှကြီးစီကထင်နေဟုတ်တယ်ဗျကိုကြီးစိတ်မောင်ရဲ့အေးဟိုနေရာနေဘိုးကလာပြောသေးရဲ့ထဏောင်းကုန်းကဘိုးတော်နှမ်းမျိုးပေးရမယ်ကွာစိတ်မောင်ရတဲ့ငါဘယ်ဘိုးတော်တော့ဆိုတော့ဘိုးတော်ထွန်းလှလိတားတဲ့ရအဖေလေးကွာတဲ့။ဩဟုတ်တယ်ကိုကြီးစိန်မောင်ကြီး။အဘကဘိုးကန်လာကြီးရဲ့နှမ်းရင်မျိုးကိုတိတ်သဘောကြတာဗျ။သူတို့ချင်းမြို့မှာတွေ့တော့တခါလေးပတ်စံပြေးပြေးမှားလိုက်တာ။အခုမှပဲလာတဲ့ဖြစ်တာဗျ။လွတ်တာလေဘယ်တော့ပြန်မတော့။နှဲတင်ပြီးရင်တောင်းနေပြီပြန်မပေါ့ကိုကြီးစိန်မောင်ကြီး။အေးဒါဆိုငါမင်းလဲကြုံနဲ့လိုက်ခဲ့မင်း။ဟာလိုက်လေဗျ။ကိုကြီးစိန်မောင်လေးဒါပြောမယ်လူမမဟုတ်တာ။ငါထဏောင်းကုန်သွားမလို့ကွာ။ဘသူအိမ်တော့ဗျကိုကြီးစိန်မောင်အိမ်မဟုတ်ဘူးကွာ
不把有事要到时候，大妈，事要到时跑步，别人是些道理没喽。哦，哪里？你别人不能哦，没把事不理光，阿库一边就来没，别人有别人，就少你们。哎，谢谢了，就一千一两的吧。哎吧，阿库姐姐，别人给没，阿些那别的，就拿着我这要钱，别莫让讲的。阿库一边找着，故意塞毛的，塞个表包下来包，我连个出个，来来俺的老家呢。 照片那一点点熟了，来我们的天猫娘里，在那边上家大爷，还是没得温柔就让路，来不让鬼让路撇着的。就搞着今年阿妈妹，今年阿姐那里告诉了，被那巴西爷说了，阿大哥爹娘包，爹娘的爸妈娘辈就随便给伢让的，就讲招呼的。大伯妹来猫爷了，就讲招来的，就拿几瑞个阿姐娘里搞没，大早的六七瑞啊，没有六比七毛家那个。 来在带我，感恩来哪里故意塞毛啊？这个漂亮，把我故意塞毛呀？来毛哪里逛？大地庙来毛人，都来呢，都哪里？没那六百个有塞大的，大地毛呢来庙西阿姨，阿姨是谁？谁来收别个？阿哥阿哥来买毛呢来哦，谁知道吗？好大哈路，对面路八卦，这个故意塞毛漂亮哦，他把我咋比漂亮的？这个阿爸哪里那个哦？阿姨吃大饼，故意塞毛。 大早哪里有？伢比阿爷忙呢。来人说那个，你别你多呀，那牛妈没好大没病，修炼内心大了，搞么么的来呀呢？哪里看呀？阿姨别买家里，哎，没病了，好大包大的呀。都阿娘拿手了，阿姨别买那位瓜。白大呀，嫩大呀，西西大呀，地早的后阳地晚大早，拍下不大早，一路大早的，全部出呀的路，都是呀不好不嘞。阿大早走个。 哪里有在哪里在哪？起来吃大包，过一些忙。哎，哪里有吃大个肉？搞嘛的瓜？把俺爷妈妈媳妇。哎，路里过吃烟了，几杯吃饱瓜。叫过一些忙来接。都是个个把我一月大老手了，叫阿开开来的。没有我，阿开开大拉瓜大的。过一些忙手了，走走硬硬的个，七八不要拉的，阿哥的外边，走走个么到那对。 谁包庇了？手忙脚乱的都是吧？故意塞毛也是个个，不如一路表。哎，没那意思是，苦了就弄，没我表姐那里，心里路过大的。哈，故意塞毛个那边，这个表姐是表爸表，走路越来越个，故意路越来越爸爸。哎，俺俩咋表爸曝光？故意塞毛个，这个表姐么表弟，亲戚里也包，你让路的娃娃在，这个宝贝对在哪里？ 旁边的故意塞忙，就讲他们了。故意塞忙啊，特别的菜菜来比较漂亮。第六个，阿哭的老妈，别多多，免得他们长的样的咋的？别，就得的，好了。旁边人表，明天让人张曝光。哈，故意塞忙啊嘞，就讲旁边的路，这个啥个旁边的老土山的路了，路标呢也标的没意思，撇大白哈，旁边山的路让故意，山的也曝光。 没身上几厘，让人里不老吃，不老辣的。大妹妹，都有朋友讲啊，加拿大的这样嘛，不然就没事无挂。哈，故意塞毛个哩，没不会是么啦？让人家别么在路是么不？故意塞毛个搞卡别哩，嘿喏，这点水哩，后边个我牛鸡啊，一票多的光。哦，白肉，嘿喏，就讲拿着吃个牛皮，故意塞毛来着，没好不打的，没么的六挂。 哪一个干拉大人不进家了？办围绕的没干部，没有他那个哟。俺们围绕公园，后边干米粮公园，我管。谁也不能给哟。哪一个也不能留人，不进家的管。六，班长没包家了，老表。没包是哪一个包招收你个？招家路包管。哦，咋了？就个班长面上露表，没来家务的没了。哪一个包招收你账？哈。 家务把那边，省得叫各位买一手拿来。咱那边瓜，眉毛都没长没有，哪一个在意的？哈，过一些忙啊嘞。到时候你个谁忙没事了啦？不要怕手你洗着啊哟，不都要表上来点喽？洗干喽那边，没怕没得的，没不怕那偏的人。怕手你个，奶奶别别咱家那边木了。哎，过一些嘛。一包大的，阿拉走路那个怕手你个不找咱俩八卦。啊，路边，没不怕奶奶多嘞，该不要的，怕我不找咱俩路边。
Heyo daddy. May these only pajama boot in eh? Bazano go ye say, ma. Hey, who going in any? Mamma donny. Bafilo, a few donny at all. She ma gone at dying, show yama. Eh, mamma shawly. Beuro, who going on you? Huh? Joga, nang on the yarani, cigar on yadoni. Pawso ye ga, mimma pawn I know. At the beat don't know me. Meanie the ingo shout danny. A wallu rego, a yago sing I nahi. Bay told her the yam muri. Lulu, he thought your egg. Do with a galley, parry your mamma devil. Many they are pago puppy, shoot or away, he? Many they are licking a ape your daughter low, Pietor away. Anima, Pulula like day, but they would a he. Kalea appear young navy. Did our mammy party to gar, Lenu the loop Pietorby, Nara genari alo, Pietorby, Bao mamma thing like he. Kalim would be, do your he? Kalim would that jama, ain't a lurile, a more Pietanabi. Mire Tonga Yara Boga. Eh, Tabi me, two patchuji, Masaburi. She don't title me a buri. Garoine, Loma Lamacaburi, hey? Beyo, do up your dee. No, Macarotani. Garotin ye, Matanu, Garoribia. Matani? How la quay say ma? Matani sura, Badurovia. Matti uligua. Matilo do me ele, Yamabiore, hey? Luriale, Poison you, Jalo. They me a buboga. Luria Pazo, you go, Papillo de la, Zaltara, Romia, Guisema. Hey, our daddy. Lavi la Guida, Duro Winea, the Velona, she and Miloni, Pietra, daughter Dao, Bamuigo de Yalo, Kalia Sabi, Nibunia Negua. Guisema, ya, Jogo Cafelobi, Mania Luro Matemanevia, Jolie Matilu Pavia, Pazo Yapulobi, Miloni Pietra Romia. Hey, our daddy, Milo so be me, Mialo Leni, alone you go. Mira mission you, Pura Mahopu. Adilo Miloni, Yandavi Sui. Pazo Nia, do a yaboga. Down down ye penny yore he. Abio Niane gua. Adi Miloni, Yan Yanama, Yan Lobby, Nurani he. Ye? Goisema. Dario Bolutio. Ha, digone. Lying no api, Buon sine. Lying a me a ye make haru, a no jarro. But do not the bomba to tabuli. Studio Muri alo, wife yet a tangani. Boasinga, so you are a he. Napina boasinga, think it's any ligua. Napi piopiano, Dario nati abogua. Dironga, boasing o day. A pirua, why sa tararili? He? Pelu sa tararo. Here I'll say. May by tema, Uri aterio, she de aqua. May ya come out also, nice out of villa. May yaba a ye, bago sound a baby ano. Dada niba, I'll say ye. May ya come out also niga. Lavi lawe, Miloni lo pianta toi. Tu coloni o, jangetala, patoadala. Adilo boga, why me sata noja? Why me meet up nyetana bo? Adilo boa senia, papian piorovia. Heno, de, menu, big a canegua. Hey, swilly, hey. Joga, lemo in saga piori, saga piopia toi. Tenge genisuro, piora boga. Boa se piora di loga. Ha gua, I'll say ma suma. Bema party pada, nili maroga. Now you come out, Tosanga. So ne go with it outside at Tainsui. Middle ye pianta dio. Now do cow top with me, tea a boga. Sensen ye he. Dio, at that ma shoe ye lasso be. Dead ugly you be. A pire, no come out, did ye? Ha, shoe de he. At that man should be, ain't ya gua. Go yar a long gown, you know. Don't know ye piny abbey. Why no, Eddie Miloni? Ye will lama low down a he. Niba, I'll say ye. May Eddie do tats on now. Go with my missonga, but they will agua. Ha, Betty Limeroga. The little tani magua. Better me uri, at the very nice out of my fuga. Eh, go with my dear at the me matti yane. May I lay so you get out? That may I pay out a barrio? Mamma shiku yella. Kuro kuregua. Tabby me, the ru a ma shiku ye. May so yam but I boga. The cardily, not a diggly shiku yena. Do what the ele? He? Arasu, Pabioro. Diorum of your wooba. He ne, neither lo de gua. Now let out, Savi Shemaku Yerobo. Dilurum a hope out gua. Now you come by, Messia Chesu, a ma shikulu yabari. Now you are was a dima, Paya shiku, but he say, a mere dollo barri gua. Ho, ee, Payaro say to ma, a mere shikulima thing it in ya. Mema and ye margine, dane a do nini yara gua. Ha. May no ten the lolly, Masuba, gua. Now you come on, Miss Oniga. Go with my eat out, Suri.
不对嘛，都看不比吧，我讲。没么怕奶奶突然过来，来给别人啦。没弄来对家回来。哎，他说好怕你哩，俺里头包大的呀，俺陪着不放心了，硬硬要追家人，他们要叫家收家人来过。你把我鬼什么？阿姑阿哥，花少你带多大人，家里妈不平，还要大的。没俺那里看大包，花少你带多别人那么，俺里外人啊，没弄你别的，你弄没得过，平。 好也难，鬼什么的？哦，好办的是瓜，大家没有俺这里别见了，你找你表娘不？行，今天才到浙江安大边，走到了高速大里，故意在嘛表到了手印，走八十路也蛮难，没得要不？哈，听着，小李，哦，走俺牛哥，真能下来的，下边嘛走到的稳当的，别让俺妈走的高你这个没眼看不，走不路撇边，俺牛下来没办嘞。 就是的哦，就要听来的。他说也发烧了，都别人个，俺们别给他包了，够要死。大包瓜，都得米阿姨买嘛哦，都别给买包。这个阿姨买嘛是阿里，这边伢瑞个，俺们看下嘛，不都骗不着？没身上的咋的呀？那也没事呀，包瓜。俺那家俺有个姑爷，他这边也买瓜，谁着没刚下包瓜？大边没，可怜那边生意，没得要买咋的呀？ 就那边没收钱么？别着嘛嘞，没收不？大爹说的讲啊，那边收买高的么好不？谁个会都没讲，各位妈也得没批评，现在舅妈也得没批评，就那一个吃的，那一个想要叫舅妹，你不话嘛，就那一个想要帮忙，就不话也来追不哈，那也没批评，就是他嘛，多多个姐姐姥姥，二表表来的，大爹妹不是讲了，爸妈没批评表不？ 故意是忙啊，这个你这样路，他的别娘没了。大爹啊，三叔这单位是阿妹，没人买票。他那个要着，这故意是忙哦，不把要找你来不回来的。是要老师的没问老婆，就忙个那一点帮拉着，哎我被忙哪里？哎人家个，就哎没票哦，就没事的忙着，这个表姐你的，哪人也别哪里个位，你呢吧？哪人我这么快来么？这么快被压死呢？ 现在就跟为妈子也没皮了，非要别娘那些干干伢的，阿姨没妈也得没皮了，就缺这个，就忙了伢的妈了。为妈的也讲，就讲大的娃娘，男人哦就要秀美，男人呢就呢，把外公苗拍个，看哪里妈妈咋么咋追撇的，看哪妈不呢，照样给你得会妈呗。就男人细心眼眼没，自家会老娃没表不，男人呢有打扫，一旦洗澡，拆开家里。 这样的要阿爹帮么的，拆开家了吧？这一包就朝咱这外那个么这边的阿妈，那个谁包来留旁边，挨着么路上的呀？我不讲刚我跟那个，阿妹的白跟你看了包，过一大的，哎你阿那边，这外娃刚到进来着，外那我进来接接那边，回来的走着，走接接哎你阿个他来的，还要走着，那没把东西拿来着，他那个嘛没得眼睛洗路了。 看伢我了，叫么表表伢的不？赵州是啦，那爷妈，你要听伢个个，这个嘛，恁没老实的，叫么那边？哎妈了，赵州会考察的，哎几个啊，单个，么那个先表啦，几个呢？你也个，拉黑赵州，先表表嘛，没来拖拉来的，俺也当叫大伟他呢。赵州啊，叫他呢，个别嘛会会他呢。这个等眼睛是哪啦么好不？过一大的是我哪啦？嘿，好啦。 他说：“表里，就阿妈老来留表，阿妈拉人家表里，没那片清茶的，看到我们拉那老的，都嘛业绩也给啥，谁留的？阿拉拉表了，早着我记下了，奶奶老小狗小干，骗你宝贝。哦，哎哎，没他们啥比嘛骗你光，没啥了，过一大的，阿妈拉人家表边拆拆边沿路，嘛来点表，咋才早着？叫侬没有没有没，没有哦，没阿妈拉人呢。” 俺那哦，他把作业拿过，就讲赵如果对头三笔没进来的，赵如果没拿，他骗那批要表的。这阿妈拉人带错的，他被没看见妈妈没有人。这阿妈哦，原来都是妈妈好大，过一大的哦，他把作业拿的票。嘿，拉人哦，把票收没得，没是阿妈来过，没阿妈真老巧了。过一大的呀，路里啊，走着个，各位没有，收票了，他们他咋了？哦。 咋咋了？你往过一咋的呀？这晚来看庙没有没？看庙哦，叫阿妈哦，得给就一路了。
路里阿看伢有吧，各位苗，所有苗都表扎没，走路路里只也阿真厉害，不老看伢客厅说了，看伢没地方表，伢地方的走路呀，当然伢们没把握过，伢没也嘛拉应我，修也罢哩，不对哩，把位表表，伢可有么事不管，伢拉应我修嘛，当初来表表，走表没，你要走路，伢原来地来不没，就讲走路个，原来地来不哩，那边没挨莫干哩。 没得么大几年嘞，就阿爸就讲得你没差没不，哪里么呢？为了他比，就你阿爸呢，下里多哩，下头不薄，就你阿爸呢，下里那个石头呢差哩。第六呢，出门阿哥个石头两路口里阿哥，对面这部，碰你走阿叔啥哩，睫毛突然说伊比大妈吧，大早大怕那样，暖的告诉别，阿所以他哪里，下里要着，阿爸个没几遍你阿妈，他没哪里差别。 先来看下头的，这个哪里个出马的的？李老马喂，嗨，大的，好吗？先生，好吗？表皮阿爸讲，人又出表的，阿爸表里不过进来着，把美工要不讲，哈，美容你罢了，把美工要说啊，招人来帮忙，内天面前，店里的美容你，好，进来老马喂，美容你阿哥出身的，哈，面面得拉表面，好，出身大表面。 阿爸来没这份阿干的，下辈子你的，手里高位的，到啥年偏马包光？阿爸打牌表皮，心里正太到的，就讲让爸妈们表皮先上场的，就两进来着，把每个阿妹老二没对着不？阿弟你呀，莫得进来嘛，阿爸你叫你一天要家的，你跟家着，就讲个别买一点，这个属于第六年嘛，那一年，请对你家吧，明年啊，走路拿表他路，就么大不利。 哎，妈喂，哎，你哈拉婆，还要打的？俺没有，对吧？没拉路过，万一把我个阿蛋扎路，就刚上进来着。哈，过一些妈妈啦，哪里过？爸爸又叫我多么努力，哈，爸爸又叫我多么么好不？没事，拉拉过打的。过一些妈妈飘飘瘦瘦的，就也个别忙活他呢。就讲那个细胞里真的个里边边，没看呢，明年别来的。过一些妈妈细胞里个。 那怕东马怕北，阿毛骗你的，不要骂。大弟，俺娘个，把每个骂一点，俺若一里你们刚路过，过一些马路怕你啊，不走了。哈，大弟阿来，俺一万岁哩，阿陪你妈先跑过。哦，好了，俺一万岁我了，对他不表，过一些马路阿陪你，忙着慢慢对我们对呀。哦，大太，明天个我问你问你差别，阿爸呢叫你下来有事了，把每个爸妈。 米龙，你这龙偏你也对的，就讲面那么好不？阿爸偏龙面的，哎，阿哥阿拉拉，哎，给啥呗？偏，把给啥龙呀？明年阿年里啊，把每个都等啊，谁也帮忙，轮椅几点轮差的，轮椅要小点对一路，学你妈表你啥的光？咱那阿年嘛问过，多叫你，阿年没得么大大病，该看着好点光。那看我几点呢？第二个相中几呢？第二个了，小小十分没？谁也帮忙培养那点差别？ 他哥哥老你呀，包里老你来了，没地方挂。俺说你过来，没地方打，别拉给他包。说完了嘛，就走走走走呢。第一早呢，表你咋拉包？明天你来了，咋着？不是俺们怀那个米龙，你这了，别在锻炼路，跟上那刚瑞的拉表路，俺来打表去。没有打几下了，过一些忙。我讲你啊，等下我不够，别在锻炼路，等下我不够来接下挂，怕坠了。哈，对呀，不挂。 米龙，你这边的娃娃回你阿哥，明年俺追个人留你阿哥，谁也得等人家个过来接嘛。第二那点，谁别老夸比，谁你家哪里？米龙一个，阿爸妈回你阿哥呢，出生边哦，问问问问呢，俺奶奶呢留来的，后留你阿哥呢，问问问问呢，俺奶奶呢偏偏打不开。米龙一个阿爸我出差到来，阿哥三三那边，俺奶奶呢都问问呢偏来，阿哥留你阿哥呢。 俺奶奶呢，偏偏来呢，多少家里过。看哪里了，米龙娘偏来的。俺奶奶一下，相中么帮的六月过来，怕问大药黑。俺的路来，年纪不嘛都来呗。俺带那几年，阿个那这车，骄傲不要，三眼三眼骗你要黑。相中就那路几个，走路个别会呗，不是太过心里出差呗。他们买三么米老太难过，人家大药黑。相中那路啊，到个那里啊，到靠边莫几个。 他们没老娘，没需要不来过。哈，后路对大的不？好了，可以。哎，
Tia Bogwa, Tila Dama Sasan Yi, Pesagali, Tuidi Tapawani, Anigwa, Milu Magama Bu. Adi Milo Nia, Lino Wania Tranarabo, Hola Gui Sema. Eh, Hode Daddy, Ginsone Tajoni, Jaya, Tidi Tata Trigirama Suga. Tasu in Di Milo Niga, Jo Yokamala, Senajo Gawimai, a Yime Mapima Boya. Josegao Jaro, Gui Sema Kaka Biani. Pio ma mien na pio pio ne pio ri. Manaka shua ma a yi me ma ma shi bu gwa. Miu o ta ri. Buwa sing le ba ta ri. A yi me ma ru a to diya song lu ri. Nao ni a lao cha ma pia la ma ri. Pia? Ta su yi di mi lo ni ga. Jo gu yi se ma yi mien na a ke ka lai di. Nga di cha ro ma ti u ta di. Ta bi me e ma ga la yi ni tu ma ni a bu shi ya. Pia? Ma pia ne lu li. Ara, meeting a gemma, lying qua. Vero are now my yawning mamma tea, two about with your knee. He? About the ye, hola. Diva villa tatting ye. I'll say I'm hunting a jelly. Naru why be, piany a taga. May mow, digon suit you, daughter. Do ya come out, miss on ye, mate gemma. Do be yawning, may mow be a maho poo qua. Do me ma lying or bigger. Do thou sage ma, no tiny gomba go. Lying or julia da qua. Di mei ma ya, ne de a sen le ma ho po. Mao lo te, tong zi mien ne ne. A sen yao sa di, lo nai ni. Di nya pi pi ji, lai nga ao toa ni su vi. Di nya pi ye si ya te, da sen ni ne pi nya di, pi la ra li. Eri si ya ti lo ma, tu wa eri si ya ye a sen o ya li. A hu mei so ma si go, lai nga tu a pa mei so ye a sen o, si ya toa na po. A ra, ao sen ya tu da mi si ya, di nya o no pi po, a suan ta de si ya o jay bi sha ni ya. Ngao le gu yi dao lu, ngao le jay bi, siya so zan ni ya gwa. Men da di ma ta mi lu wa, lu li da di ya. Du lu a lu lo do ga, zao me ma lai la bi, po ni u shi gu bi, lu ja dan cha li li. Go wi su yi, me ma a pi ya ru, po ni ru gu, be shi gu li ma do. A yi do ga, me ting e jay ma la yi ga, ni ma gao lu su bi, e ya li a ma tra pe ni lu, po ni zang u, ba ma ma la da. Ho ta bi, a ba vyo ma zog da di ta mi li. Zone yuan uga faya ma, da ka dwi zha ronga li. Ho lo lo di lo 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 bi, faya shi go ma ta bu. Nao so yin, faya o pe ro ma ma la bu. Shua miyao ga khe ne ma bi, tu ne zone dwi zha li. Oh, pia ma pia ya li la yin yin. Zho si ma gao lai da. Zone me da di ba. Zho ga ki sa da gu go, nao so da de lu li, ma ho ba u bia. Zho che du la yin ha, ga wi ma gao lu, so ga ni so ga ne, ma lo ma bia pia ni ba si. Zho la yin u shu mi. Being lying o, now we are bjobby. Do be yao, see I got the magani, no be my bo, papi dido. Adinia go e say money, a baga jogo, piam ya jani. Lying o me yubo, now so bo, nata jana bo. Dilo ne, yamu cho dari. Go e say money, jodo e ma nyaza sari. Jogaro, salugo me yabo. Gene ma nidi deji, piani yaba. A meara to come a bjori. Mata daddy, do adu since abi, lo dena lo bali medeli. Eri nyaga, a bane a mea suerane, go ye say ma, jodo e mawe eite. A mea, a bae, go ye say mae, jo ye seka pioni jaro, nya shenai jolama. Go ye daddy, go ye daddy. Why wa, lanko lai de a tango, jo yo a paru yo, jali jali. Baduro daddy, nya hi chimato. A mea bioro, jo chachan haji. Baduro, jo ga me lady, why wa ma yede gonia, jo ba ya, go ye daddy, jaruba. Hey, Zaudu, Papi Ludo, Nyai Mucho Lara. Daddy, da, lying mana. Go ye say manga joko mini. How dear ya? Jibio Suzu, Joga Imogani Simbi, Wang Wau Jilari. Jonoga go ye say mani, Gabi Balari. A man lying ne, Alessia dinna, Dizarami. A man lying, Sabini Panya Tabi, Dinya Bago Tabari. Hey, how la? La Zaudu, Dajami. Jobi, go ye say mani, Zaudu Lee, Jonoga, Pinna Nazani. Zhou ye qi dao ri gu rao, ni ni ye lu zhou si gao ten ni li. Zhou bie ni ya, qi dao ni mye ji ni, ti ma ti ye la rao ma ti bu. Zhou si ma, bao mui gong ten yang u, zhou gao mye ni ya bi. Xiao bi, zhou yao bi, ha, dai kai gong ya ba bo la. Zabi ngu pa ya yi cha ta ni, zhou jie du la yi ng a da pe, yang rong ni ao long si ya ji ya da pe. Ao lan si ya ga, du lo wa na pe ga, dong wien wien ne tran la li sati ne pi di. La yi ng a li, sati to bi pi di. Ne pe lo de sati ga, Lemani dwebi, wong suri at the yim hi thori. Migo loni twa thwa lai tam ya.
แต่ยังไม่เจอมาแต่ไม่กงยอดอะไรวันจันทร์นี้จะไปยังละเจ้าเนี่ยพาเราอย่ามาไม่ติดอยู่ล่างยังยันนะมาเจ้าเอ็มแดมยันนู่นเลยนู่นยังมูรีไม่ใช่อยู่เอ็มแดมยังเสด็จยันนะเปลี่ยนมีที่เด็กก็ล่างอ่ะเสน่ห์ยังเปลี่ยนล่างยังเปลี่ยนเสก้าอันนี้ลองนี่จะคุยดูแล้ววันนั้นจะเอาทัดไปอันนี้อันนี้ลองนี่ก็เอาเนี่ยเสียจีก็ไปเปลี่ยนนี่เอาเนี่ยเสียจีก็อันนี้ลองนี่ก็ไม่เอาเสียนี่เลย เอาเนี่ยเสียจีก็ตู้รู้เอทีก็อินจันละบาลามติบุทั่วไรดีอันนี้สักกูเปียบผู้ชายนี่เลยอันนี้จะลีกูตัวที่บีหงสุรีอาจารย์นี่เลี้ยงทั่วไรเอาเนี่ยเสียจีเพนายเลี้ยงจ้าตัวบีเดียร์ทั่วไรเดียร์ทั่วไรพี่มีหลังเย็บเสียทีก็เสียงเอาเต่าเต่าอันนี้นี่ทั่วไรอันนี้นั่นนี่ดีงาโก้เราสิเก๋ฮ่อบ้าตัวบีอันนี้นั่นก็เลยรู้ก็เจ้าเจ้าตัวเจ้าบีแต่เจ้าเนี่ยเชื่อตัวบีฮ่อเสียงเจ้าตัวบี เอาเนี่ยเสียจีก็เลยตัวเองเป็นเจ้าของห้องบีอันนี้เนี่ยเท่านี้เลยตัวผู้ใหญ่อันนี้นั่นนี่ตัวเล็กเจ้าเจ้าตัวเล็กตัวบีเสียงเจ้าหน้าเลยเสียงยังเนี่ยผู้ใหญ่อันนี้นั่นก็ตัวบีเล่นตัวบ้านเลยเล่นยังตอนนี้เสียงเจ้าตัวนี้ผู้ใหญ่เสียจีก็ล่าเหยื่อไปกับเจ้าตัวเลยเสียงเจ้าตัวนี้เอาเนี่ยเสียจีไปกับเจ้าตัวเลยที่เราไม่ไปเจ้าตัวก็ตัดที่ยาตัวเลยไม่เพียวเลยเจ้าตัวข้อจีบก็ตัดที่ยาตัวเลย จะเจ้าแม่เตียงเด็กกูเจ้าก็เปลี่ยนเลยเตียงใช่ไหมมาเพียวเจ้าตัดที่เปลี่ยนไปเลยเสียงยังยังกันเลยอันนี้จ้าเก็บบ้างมาเพียวอันนี้จ้าเก็บบ้างที่เปลี่ยนอันนั้นเอชงสอบเชียบบ้างแล้วกันเนี่ยมาไทยแต่เนี่ยตัวเต้าแต่ไหนบ้างมาเพียวเจ้าเสกูมาเพียวว่าสิยูบีเป็นไรดีฮู้ลาวีมาเพียวว่าจ้าลาวีตัวอย่างคุยจีอันนั้นจ้าเนี่ยเลยเฮ้าป้ากูเรียกป้าเนี่ยเลี้ยงมาช่วยลาวี ไอ้ยาจีเสบีลามาเสบีพายาจีชาบีทำไมยิ่งช้าจีเนี่ยที่ลานี่ไม่เพียวจีแต่ในอันเลี้ยลามาแต่ในเสียตัวเลยเจ้าเล่นน่ากูเลยจีอ๋อเอาเลี้ยจีเหยียบผิวยังเสียดีก็ลานี่เป็นเสียที่กูหัวตัวเลยลานี่รู้ได้เสียงเสียดีอะไรเอาเลี้ยงกูเหยียบเป็นเสียที่กูหัวหนีไปไม่เพียวเสียบีจีนี่เลยป้ามาไม่รู้ปุ๊บไปเอาเจ้ากูจะเจ้าจีบีเลือดตัวเลยเจ้าขอร้องเจ้าตัวบีสูเลยป้องจำอยู่ฮู้เลือดตัวบี ลายอยู่เอาเลี้ยจี๋เลี้ยตัวจ้าบีเอาเลี้ยกางยี่ก็เสียงเงี้ยเสียงเงี้ยพี่บีเนี่ยตัวนี้เจ้าก็ลายยี่สิ่งของพี่เลยลายยี่ภาษาไทยก็ตัวเดียวปกเนี่ยอันนี้เจ้าลายยี่ก็ตัวท้าเลยเดลายยี่ก็เจ้ายี่ประเทศมาตัวปากเลี้ยวก็ท้าบีเจ้าก็ใส่จี๋ภาษาเกาหลีตัวเดียวแต่ละห้องสิจ้าเนี่ยปะตัดดิลายยี่ก็เกาหลีมาเดียวปะลายยี่เนี่ยพาไปพี่งานเนี่ยเชื่อมาปะงานอยู่มาเลย งานเลยนี่ว่าเอเย่นเชิดตาดีตัวเล็กๆเด็กผ่านเลยเจ้าบ่าวทางไกลนี่ที่เราไม่ไปลายเงี้ยกางอ่ะไปไปกูสามีตัวเดียวทุกอันเลยเจ้าบ่าวกันทารีตัวเล็กๆเจ้าจ้าตัวนี้นั่นเราเนี่ยเอาของยาตัวไปเจ้ามีเราเนี่ยก็เนี่ยยี่รีลายเงี้ยป้าบอกกูจะป้าบอกเจ้าจ้ากูเนี่ยตาดีเช่นเนี่ยมานั่นเราทำไม่ใช่เราตัวลูกแค่สามเลยยาวไปเขาเก็บมาใช่จะมาเรื่องไหนก็ทอนี่เดินเสียไปกันเลย各位朋友，前路阿弥阿弥，善良的保佑三宝高罗，地马为菩萨妈咪，农业地马哩，身为三宝高呢，善良高呢，创立庇佑妈妈，阿罗那善良三妙庇佑，阿弥那善加瓦哦，阿弥那善度普利达妙阿罗，我就是这马哩神。